Cubo di mak setek dulu. Cak takah, atau buruang babunyi sinan. Ah, cubo cigok sinan takah dulu, ah. Dirancak kepala. Rancak aku penyabik. Ah, di sinan ado buruang, ah. Ah, di siko kek nemu ajo ko. Ah. Ah, tanang suang lah. Ah, tu ado kawanan sinan, ah. Wah, ado rasaki anak bini den ko. Banyak sakolah juo. Kok durian lai, tapi kenek lo. Lai bisa dijua dah. Anang kira lagai dah kah? Apo lai, Mak? Apo lai, ya? Lai lobek buah mah. Jarang punyo ni, ya. Pulang dah lah, doh lah. Ngambik lah pakai ko bangun. Tapi ka dapek buruang lah kini takah, bah. Lah, agak lain bunyi takah. Lah mandakek-dakek kawannyo nampak. Aku iyo ka dapek buruang iyo lah. Ka mambawa buruang iyo pulang. Ha. Tapi iyo ko. Ha. Alah iyo mah. Ha. Ha. Lah, lah manyangkuik. Ah, tu ah, tu iyo dang. Ah, tu ah. Saketek lai. Saketek lai. Ah, tu mah. Ah, manyangkuik kana gatah yo, iyo ka dapek buruang iyo den. Ha, iko nan buruang cek urang ko. Ha, iyo rasaki tu. Ha, mamicik buruang. Yang kana gatah yo, iyo di ka bawa buruang iyo den pulang. Ha, iko jo ah. Ha, iko buruang nan dipikik tu. Ha, dapek juo iyo den. Jadinyo. Ha, masuak ang ka dalam sangkak. Ha. Eh, sangkak den lah den asiang jak tadi dang ko. Ha, iyo ko bawa buruang iyo den pulang. Iyo mamuji urang rumah cako. Tadi ndak buliah bana nyo pai. Ha. Jaro. Tidak ada bunyi ko. Awak baru dapek buruang sikua baru. Deh, ai ado ka dapek lai takah ko ah. Itu lai do nampak jauah. Alah, alah, ka nak malayok-layok ka siko ah. Lah mandakek-dakek nyo. Eh, mandakek lah, Mang. Iko kawan dah dapek sikua, kok lai dapek den buruang di kua. Ha, den jua sikua tu baleh bareh beko. Ha, tu. Eh, sia lo nan ngesek-ngesek lalu, ya. Takajuik buruang den, lari buruang den. Buruang baru ka malawan ko mah. Kolera paja ko mah. Ai, lah rugi bana den. Paja kolera ko mah. Lalunyo. Di mak di tabang jauah buruang jadi, yo. Ndak jadi den bawa buruang pulang duo tu. Di buruang tu sadang jago-jago kapalonyo. Di mak lah rugi gadang bana di. Woi, sia tu? Tabang buruang den jadi. Buruang den baru ka malawan. Lalu ulun nyo siko. Eh, Mak, suruh, Mak. Ayo. Ah, rabuah buka tadi. Iyo, ambo tadi cari urang punyo, urang rumah, Mak. Biaklah, ya. Eh, iyo, ambo sadang mancari ko tadi, mah. Bara buah buka dah ambiak? Agak 50 buah, Mak. Ah, bara harago cek urang rumah tadi? Eh, 300 cek je, nya. Ah, 300 itu buka itu. Iyo. Kalau sasuai jo tuang tadi, Mak. Ah, yo. Ah, maaf, tinyo. Eh, sia kurang hargo salero. Ah, itu lah murah tu, Mak. Iyo, Mak. Aku kurang ti ya, 1.000. Ah, tu balanjo kanakan Mak ni, ko. Ah, ko iyo tu. Murah, bro. Ah, ko itu di andok ti lah. Ah, maksudnya, Mak. Ah, tuang, tuang, yo. Iyo, Mak. Ni, ka dapek lo, pitih. Buruang lah dapek lo. Alah duo kali baruntuang, Mak. Ayo, ari elok bana ari do, Mak, kini ko, Mak. Eh, Mak, nanti. Iko nan rasaki nan tauntuak, cek urang tu. Ha, kama ka dicari lai ko, ah? Eh, Mak, dapek lai bareh ka duo karuang. Tiok ari model ko, ah. Ayolah, ka sanang bana ko, Mak, lah. Asal lai dapek nyo pitih ko, ah, dapek apo ka lapau, atau balanjo anak. Ah, untuang dapek tatunggok pitih saketek. Tiok ari model ko ndak anak Mak Andi rasaki ang lai yuang. Kandak kama ka dicari lai ko yuang. Di andok pitih ko dulu, ah. Ah, beko nyo tici lo tangah jalan. Ah, itu ari lah kana ujan ko mah, cak pulang lah ambo dulu. Ah, bawa buruang pulang, diambiak buruang, ah, pikir. Lah. Eh, disangko ko ndak ado urang punyo den. Tu ado urang. Lah, iyolah. Tu, pulang lai. Apo dah? Kai dia. Ni, pek ma dah ambiak ko? Kai lekang langau, pek ambiak tadi, ya. Iyo, leh. Ambiak buah tadi tu. Sia dia, leh? Tu ado urang tukang pukek buruang tadi tu. Gimpi ke nyo tadi, nyo punyo. Bukai ya, Mak, tu, Bang. Tak tahu dah. Bukai dia. Ti lagi ke nyo. Tak tahu dah, bukai dia. Tu, dia bukai, Bang. Yo. Ndak apa lapor aja. Eh, ino malang nasib mah. Pitih di labih lo, pakai lah diambiak lo urang. Yo, anak bini den lagi makan lo. Eh, duo kali rugi bana den.